Thaum ub hauv lub tiaj hauv no muaj ib pas dej loj loj nyob rau hauv no rau puag nram no. Ces tus zaj no nws nyob rau hauv no tab sis tom qab no xob muab tua lub pas dej no tau tawg mus lawm, thiab lub pas dej hauv no nws tau nqhuab lawm. Yog li ntawd muaj ib pab cov los nyob rau no hnov li zaj dab neeg, lawv tuaj mus tua tau ib tug kauv dawb coj los noj. Ces lawv ntxub ib niam tub poj ntsuam co, lawv muab niam tub ntawd coj tso nyob theem xyuas rau ntawm uas cov kwj ha uas hauv no yug qaib thiab yug os. Thaum lawv noj tus kauv ntawd tag lawm ces pw txog ib tag hmo ntuj los nag ces txawm ua av ntseeg nkaws mloog zoo nkaus li cov pob tsuas nyob xwm fab xwm meem no tau vau vuas lo thiab ntog los mus, ib niam tub poj ntsuam ntawd thiaj li tau thov lub ntuj thiab tus Tswv lub teb chaws nyob rau suav ntawm thaj av no. Yog li ntawd thaum nws thov lawm ces xob thiaj li tau cheem, tiam sis tus zaj no nws kuj tsis mloog lus raws li hais, xob tau muab tua es khov yog lub no. Yeej zoo nkaus lub taub hau nab tiag tiag tsis yog lam hais. Thaum ntawd xob thiaj tau muab nws tua, nws thiaj tuag rau ntawm no ces tom qab no thiaj tau khov ua ib caj zeb nyob rau qhov no, lawv thiaj tis tau lub npe tias Zeb Zaj. Yog li ntawd cov co uas los nyob rau qhov no tau tua txhaum tus zaj no lawm, tus zaj no thiaj tau nphau theem xyuas thaj tsam no los mus. Ces nram tej kwj ha no los dej puav leej puv tuaj. Yog li ntawd tshuav niam tub poj ntsuam nyob rau qhov no xob tsis pub lub ntuj tsis kheev thiaj tau muab nws tua, nws thiaj tau tuag lawm, nws txoj sia thiaj los nres rau ntawm no, taub hau tawv ntsees rau pob nram kwj ha. Tus zaj no muaj tseeb tiag, yav tag los hnov lawv cav xwb tab sis no pom lawm tseeb tseeb yog tiag tiag li lawv hais. Lub taub hau yog qhov ntsia tus tus li no na. Nyob ib cag saib, lub taub hau yeej tib lub tsa cos zoo li no na. Tus zaj no, tus ko tw, yog nyob ntawm qhov chaw kuv sawv no, nws tau nkhaus niv nkhaus nom no rau pob nram no lawm na. Lub taub hau tau ntsees rau nram no, nws yeej ua caj daws los li no lawm. Xob muab tua tej no tawg thiab tu tag, tu ib toom ib toom nws khov ua ib caj ib caj pob zeb zoo nkaus li no, nkhaus khab nkhaus kheev li no rau pob nram no, lub taub hau tawv ntsees rau tim no. Nws yog ib tug zaj uas loj heev thiab muaj hwj huaj heev nyob rau theem xyuas uas ntawm no. Thaum ntawd mas lub teb chaws no nyob hoom Vaj Kis tuaj yeej tsis dhau li, tuaj txog qhov no ces nws xam maj nqus cov nyob hoom uas ya tsis dhau. Ces tom qab ntawd lawm ntuj muab tua tag nyob hoom thiaj li tuaj mus dhau thiab. Ho lawv thiaj li nyob tau nyab xeeb los ho lub pas dej no kuj tsis txawj nqhuab lawm. Lawv tias tom qab ntawd muaj cov poj niam uas cev tsis tab seeb tuaj txog ntawm no, tus Zeb Zaj no nws tseem ua rau cov poj niam ntawd cev nyob tsis qab noj tsis zoo thiab. Nws lub cev nkaug pem los mus, teb nkhaus khav nkhaus kheev li no los mus, ces lub taub hau los mus tawm rau nram qhov kuv sawv nram no ho, raws li qhov uas pem nkawd pem no yog yav caj dab es ntawd lawm ces lub cev tab tom nkhaus kiag no los mus. Ho tus ko tw yog ploj rau pem txhov av pem no lawm. Pem lub taub hau pem no nws tawg nrhe ua peb nreeg li no los mus rau pem lub taub hau no, tawg tag nrho li no los mus. Nws yog ib tug zaj uas loj tshaj plaws thiab muaj hwj huaj tshaj plaws. Tom qab uas nws tau tuag mus lawm, nws cev nqaij daim tawv, nws cia tau khov ua ib caj zeb nyob rau qhov no. Hauv dawb dawb hauv no yog nws lub pob tsaig nws los mus teem rau ntawm cov av es nws vuag ntawd xwb. Ho lub taub hau yog lub uas theej saum uas cov nkaum av pob zeb es los khov kiag rau no lub uas tsib tsaig es muaj lub qhov ncauj ntawm no. Nws ob theem qhov ncauj na, ib theem yog lub tsib tsaig, ib theem yog lub qhov ncauj thiab lub qhov ntswg, yeej pom tseeb zoo li no. Tus no yog tus zaj thaum ub yuav ntxeev yuav tua es cov neeg uas ua txhaum tus nws thiab noj uas tus kauv dawb, nws thiaj li tau pob toom av no thiab swb zog ua caj daws los mus tu yees raws li qhov ntawm no. Nws tau tu kiag rau ntawm no lawm ces qhov av thiaj rau ruaj no thiaj tau ua ib tug kwj ha no rau pob nraud lawm. Thaum no yog thaum tus zaj nphau cov av no los mus, cov neeg uas los nyob es thaum ua txhaum tus zaj no, cov neeg ib kuag tus kuj yog tuag tag lawm, ho ib txhia kuj yog dim lawm. Ntawd lub qhov muag kuj tawg tag li no lawm, tsis pom zoo lawm. Cov pob zeb uas nyob rau pem nws nraub qaum pem no, xob muab tua cov pob zeb no nws xav maj los mus thaiv nres tau tag nrho. Thaum ub nws yog ib tug zaj uas muaj hwj huaj heev, nws thiaj li tau pob caj no los mus. Lub taub hau zaj no tsis yooj yim na, ntsia yeej txaus ntshai tshaj plaws. Txheej los thaum ub hais lus muaj kuab, ua pa muaj tshuaj, tus neeg muaj hwj huaj, txawm zoo li cas los tseem yuav los khov sim ua ib caj pob zeb rau teb chaws saib. Lub cev txawm tua tuag mus lawm los tshuav cev nqaij daim tawv yuav los khov ua zeb ua tsua. Muaj tseeb tiag li hais, zaum no kuv tuaj pom ntawm lub zeb zaj no, cov av thiab cov pob zeb uas nws tau pob thiab tau nphau los mus, nws tau swb zog los mus ces xob kuj muab nws tua lawm thiab, ces cov pob zeb thiaj li ntws tsis tau los mus. Cov pob zeb no cia li khov tej thooj rau qhov no, Lawv yeej piav hais tias xob tsis tua tus zaj no ces qhov av no yeej nphau los mus txhub rau lub loom tiaj no, ti nkaus rau tim uas lawv lub zos qhov tiaj no, lub nyuam ncov no, ces yeej los txhub tag nrho ces cov neeg yeej tuag tag nrho. Tab sis xob tau muab tua thiaj li uas tsis txhub. Cov av uas xob muab tua nws los mus tav no, nws kuj yog muaj kuab kawg nkaus los tav kiag ci nres nkaus no, tab sis qhov nws teb tawm plaws lub taub hau los mus no cov av kuj swb kiag ib caj los no, thaiv kiag ces ua ib lub hav nruab nrab, cov av pem ci nres kiag rau pem lawm. Yog txhob ua li ntawd ces laub lug tag nrho los rau hauv no. Ho qhov av es ncaj ntawm lub vaj kheej no, cov av no yog cov xob los mus tav teb swb kiag tus yees los mus no, cov nws xam maj los cheem tau cov av nyob nres kiag txij nkaus li no ua kiag ib lub kwj ha ntxeeg yees no rau sab nraud. Tus zaj no nws txoj sia tau tag mus lawm tiam sis nws kuj los khov ciaj ib caj zeb rau qhov no lawv thiaj hu tias zeb zaj. Tus ko tw ploj pem ob tug phooj ywg zaum pem no lawm, tab sis pem no yeej tu ua yim cuaj ntus rau hauv lawm, tsis paub tias yog npaum li cas. Yog hais tias txhob cog cov qib no fab fab yuav pom tseeb zoo, tab sis yog fab fab thiaj tsis pom. Nws lub cev ci los ploj li no xaus no rau no tab sis lawv cog taum rau nce ntawd lawm. Txog qhov no kuj nkhaus ib tsem, txog pem no kuj nkhaus ib tsem rau tom no, rau pem qhov nkawd sawv pem no lawm. Tus ko tw mus xaus rau pem no, ploj rau hauv no lawm, tej zeb tawg tag rau hauv no xaus rau hauv no lawm. Pom meej paub tseeb tseeb zoo hais tias yog lub zeb zaj yog zoo li no tiag tiag, yeej zoo nkaus li tus zaj, yeej nkhaus khab nkhaus kheev li no rau nram no lawm tiag tiag, muaj tseeb tiag li hais. Tsis txawv tus zaj ib qho me me li ntag. Koj zeem tseeb saib los yeej zoo li ho, sab saib los yeej zoo li, lub taub hau yeej loj nthuav li no los mus. Yeej yog tus zaj tiag tiag. Nws lub taub hau nkaug nkuav pem no los mus, lub taub hau thiaj li tau los mus sawv tsees li no rau ntawm no. Ntsia ntsoov rau sab uas pob tim uas lawv lub zos tus tim no. Nws lub taub hau los mus xws li ntawm no. Thaj av qhov los teem lub pob tsaig, yog lub tswb tsaig me me aiv zoo li no xwb, tab sis mas nws kuj xam maj uas swb kiag los mus txheem li no, ti nkaus hauv av. Nws xam maj swb kiag saum no los mus, lub cev los mus khuam kiag raws no xwb, khuam kiag no rau saum no xwb, ces lub taub hau dhau plaws no. Caj no yog pob zeb tseem tseem, ho caj saum no nws ho yog lub cev nqaij daim tawv ces nws cia ua zeb txuab zeb ib sawm xwb, nws kuj tsis yog ua zeb tawv tawv thiab, ho no zeb uas tawv. Nws cia khiav yeev pem no los mus, teb khiav pem no los mus, los teg los mus ces los txhais rheev nres nkaus li no. Ho sab tom no los kuj ib yam, ua kiag lub cev zaj pem los tab sis mas los txhawm kiag saum nplaiv zeb saum no ces cia li nyob ua tis vos li no xwb. Zaum no pom tseeb tiag. Tsis no lawm, tuaj pom tej no mas txaus ntshai tshaj plaws. Lub neej tiam tag dhau los yeej muaj tseeb tiag, tsis yog hais tias lam hais. Tus zaj no tas lus tias zeb zaj, thaj av no yeej pob los mus. Pem no yog pem qhov uas nws los pob cov pob zeb ntws los mus, tiam sis xob kuj tau muab nws tua lawm. Cov pob zeb xam maj los nres tag nrho rau pem no. Thaum ntawd nws yuav nphau lub roob no los mus txhub kom cov neeg tuag tag nrho, tiam sis ntuj tsis pub, ntuj tau muab nws tua cheem rau qhov no ntuj hais tias, koj yog hom neeg twg ces koj tsis ua hom neeg ntawd, koj tseem yuav mus ua tsiaj ua txhuv ces luag pom luag kuj tua xwb. Thaum luag tua lawm no ces tseem yuav khib koj thiab, koj tseem yuav nphau kom tag luag neeg kom tuag ntiaj tog qaum pes tag huv tsis tau, ntuj thiaj tau muab nws tua nres rau ntawm no. Tus zeb zaj no muaj tseeb tiag, tsis yog lam hais, tom lawv cav cav los yeej muaj lawm tiag. Zaum no kuv tuaj pom lawm tiag tiag, tsis txawv tus zaj kiag li ntag. Lub taub hau lawm, lub taub hau zaj ua yim cuaj ntse li no na. Qhov dawb dawb no yog cov pob zeb los mus txheem, ho lub taub hau yog lub no na. Yav cev yog yav ntws si rau puag pem no lawm, rau puag pem no lawm, raws li qhov ploj pem no. Zaj dab neeg no kuj yog zaj dab neeg zoo thiab kuj raws li qhov muaj thiab. Thaum ub yuav tsum yog muaj kuab li no thiaj li yuav los khov tau li no. Thaj av uas swb pem no los mus khov no yog nws nphau los mus, ces nws thiaj li tawm lub taub hau los mus cheem cov av es kom cov av pem no los txhob swb los. Thaum nws teb los mus lawm ces thaum ntawd thiaj li ua rau caj av no nres tag nrho los xob tseem muab nws tua txoj sia tu nrho rau ntawm no. nws thiaj li tau khov rau ntawm no lawm. Zaum no kuv tuaj pom lawm tiag tiag, muaj tseeb tiag li hais, yog tsis muaj tseeb ces luag yeej tsis cav. Txhua tsav txhua yam qhov lawv cav yuav tsum yog muaj li ntawd lawm lawv thiaj tau cav tias yog li ntawd. Zaum no kuv pom lawm tiag tiag lauj, zaum no lub taub hau taw ntsees rau sab tim no. Yog niaj hnub nim no tseem muaj txoj sia nyob tsis yuav txaus ntshai tshaj plaws, tiam sis vim yog lub neej txoj sia tau tag mus lawm los tsis kav hais tias ua rau yus ib ce kuj tseem qaub tag thiab ntshai tshaj plaws li. Thaum kuv tuaj pom no ces kuv yeej tias tus zaj no loj tshaj plaws thiab muaj hwj huaj tshaj plaws. Lub taub hau los tuag teem cov av ntawd cia, cov av ntawd cia khov ua pob zeb thiab, ces ntuj los nag txauj txauj thiaj ntws tag, qhov ntawd yog ib caj pob zeb los teem xwb. Yeej zoo nkaus li tawm plaws pem los mus tab sis taub ntswg los kuj tu tag lawm. Txaus ntshai kawg. Cov av uas tus zeb zaj no muab nphau los mus, ces nphau kiag ntawm qhov uas tu nrho nqia kiag no, ntuj ua tawv tawv, ces cia teb los mus cheem kiag rau ntawm no lawm. Nws thiaj li txawv kiag ua ib lub nyuam pob ncov no laug zog ib qho rau puag nram no mus, theem kiag rau puag nram no thiab. Theem kiag rau qhov no, tus zaj thiaj li laug kiag taub hau tawm rau sab tod thiaj li quas cov pob zeb thiab cov ub no thiaj li los nres tag nrho rau qhov no. Txaus ntshai kawg tos ib niam tub poj ntsuam co tau hu lub ntuj lub teb los yeej txaus ntshai tiag. Nim no cov av no lawv kuj muab ua liaj ua teb tab sis yog av pob xwb ntxheev hawv twb tseem tsis tau ceev. Lub pas dej nyob ncaj qhov no rau hauv lawm ib ntsis mus txog rau qhov uas tsom pom pas dej kuv mam li tsom rau peb sawv daws saib. Tus zej zag nws nyob rau tom no, tus kwj ha no ntws kiag los rau hauv no. Lub pas dej yog lub pob nram no. Thaum ntawd lub pas dej no puv tag nrho puag tim tej taw tsua no los mus, tiam sis tom qab xob muab tua lawm es lub pas dej no tau tawg thiab tus zaj no tau tas lub neej txoj sia lawm, ces nws cia li lau los mus ua ib qho me me rau hauv no xwb. Niaj hnub nim no lawv kuj tseem yug ntses thiab yug qaib yug os rau nram no. Thaum ub lub pas no yog ib lub pas loj heev, puv rau pob pem tej qhov es nim no taw tsua los kawg kiag kawg kiag kawg kiag pob tsuas sawv no nws puv ti nkaus pob pem tej no los mus na. Pas dej no yog ib lub pas dej loj heev raws li qhov lawv hais. Mas nyob hoom Fab Kis ya tuaj hla lub pas dej no yeej hla tsis dhau, yeej kawg mus rau lwm qhov xwb. Thiab muaj ib qho nyob rau tom lub zos uas kuv los tod, muaj ib lub qhov ntuj nyob tod tab sis nyob deb kev thiab lawv kuj yog tias tsis coj kuv mus. Thaum ub Fab Kis tuaj nyob rau lub teb chaws no, Fab Kis cab nees los mus tsaus ntuj cas tus txiv nees cia li xam maj swb ntawd rau hauv lawm. Tsis tag ntawd muaj qee tus tib neeg kuj swb ntawd rau hauv lawm, txog hauv kuj tsis muaj dab tsi. Tiam sis tom qab no lawv muaj ib lub koob xoos tuaj xoos tau, lawv mam paub hais tias hauv muaj ib tug zaj. Lawv thiaj muab ib tug npua, muaj ib co tshuaj coj los kauv rau ntawm tus npua, muab tus npua cev nqaij ntawd xaws rau lub hnab ntawd, thiaj muab tus npua tav mus txoj kev ntawd. Thaum qaib qua lawm mus txog ntawd tus zaj ntawd thiaj tau nqus tus npua mus noj. Ces tom qab uas tus zaj tuag lawm, nws khoob ib lub qhov ua qhov ntuj qhov sau loj kawg nkaus cua tuaj puag hauv tuaj. Lawv mam paub tau tias tos txog ntawd nyuj twm swb rau hauv, lawv txoj kev lawv mus los ntawd, lawv mam paub tias muaj tus zaj noj. Tiam sis lawv kuj qhia lub qhov ntuj rau kuv hais tias yeej ntxhab tsawv thiab txog ntawd muaj lub qhov ntuj rau puag hauv lawm cua tuaj fiv lug. Tab sis kuv tsis tau mus, kuv thiaj li los rau ntawm no, los pom lub pas dej no muaj tseeb tiag li lawv hais. Kuv pom lawm tiag tiag, yeej zoo nkaus taub hau zaj ntag tsis txawv li. Ho qhov chaw nws noj nyob thiab nws lub pas dej qhov nws ib txwm siv yog lub no kiag. Yog leej twg xav pom tuaj cov niam txiv kwv tij neej tsa no, coj nej tuaj saib los yeej tau ib yam. Kho siab tshaj plaws, cua tuaj fiv lawm xwb. Lub tej no lub 10 hli ntuj os dej ya dawb vog, sim neej no lawm. Tam sim no tab tom yuav mus rau puag pem lub zos Tiaj Nqeeb, yuav nce raws lub roob li no mus. Lawm pob pem lub qub zos Tiaj Nqeeb, thaum ub mas lub qub zos Tiaj Nqeeb hais tias muaj ib nkawm pob zeb yog ib nkawm niam txiv qav kaws, thaum ub lawv tias yog niam nkauj ntsuab nraug nab. Nkawd los txog ntawd lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, nkawd tau los nyob ciaj zeb sawv ciaj tsua nyob rau pem no ntawm lub dawm no sab nraud lawm. Yog li ntawd kuv yuav tau mus ntoj ncig xyuas saib nws zoo npaum li cas thiab zoo li cas thiab mus saib lub qub zog qhov uas lawv tau nqa nkawm khau los yog lub xib taws coj los rau ntawm lawv lub tsev no saib zoo li cas. Nyob rau lawv lub qub zog Tiaj Nyom no kuj yog ib lub zos muaj koob thiab. Lub tom no tseem yog ib lub qub tsev tab sis mas yog lawv muab rhuav tag lawm. Lub zos Tiaj Nyom no kuj yog ib lub tiaj uas lawv hais tias niam nkauj ntsuab dhia los mus tsuj txhais khau poob los yog lub xib taws. Lub xib taws yog uas sab laug tab sis lawv muab nqa rau nram lawv lub zos uas Huam Khas lawm. Ho tus qav kaws los kuj tseem nyob rau pem lub roob no thiab. Lub pob zeb lawv hais tias pob zeb qav. Thaum niam Nkauj Ntsuab dhia los caum txiv nraug nab es av qeeg nkawm xwb, yog swm zeej dab tsi nws thiaj dhia los npuj rau ob tug qav loj uas nyob pem nws taub hau no, nws thiaj tau ntog pw li no. Ces tom qab ntawd dhau ntawd los mus lawm nws thiaj tau khov ua zeb ciaj ua tsua, ces nqaij thiaj tau ciaj ua av. Yog li ntawd tam sim no tshuav lub khauj khaum thiab ob lub qhov muag tseem ntsia pom li ntawm no lawm xwb. Ntawm uas cov me nyuam coj kuv tuaj sim no tus no yog tus qav loj. Nws kuj ntshai ib yam nkaus, nws dhia los txog qhov no txhos caug ntxiv qhov no, nws tau dhia los khawm rau qhov no thiaj tau khov rau ntawm no. Lawv thiaj tau tis lub npe hais tias ntawm niam Nkauj Ntsuab khau hle qav kawm khov ua zeb, lawv thiaj tau hu lub npe li no. Yog li zaum no kuv tuaj pom lawm tiag tiag, zoo nkauj thiab kuj zoo thooj tus qav thiab. Lub taub hau tau nyo nyem hauv no, ho lub pob tw tau chom rau nram no. Thaum lub sij hawm uas keeb tiv tib neeg chiv los nyob rau hauv daim nplaim av, kuj yog hais tias nyob los muaj kuab thiab txawm los muaj neeg thiab. Txawm hais tias yog ib tug tsiaj los thaum nws tag txoj sia lawm nws kuj kho ua ib caj zeb ib ntseej tsua, ces ua qauv hais tias yog keeb kwm lub ntuj tsim yav tag dhau los. Qab no nws ntog ua ntsaws lawm thiaj pom nws zoo li no, thiaj pom ib sab plhu nrog rau ib sab kaum muag, ob lub qhov muag thiaj nyob txaij nraug kham li no xwb, thiaj nyob tau ib nkawg li no. Tus caj ntswg yeej tus caj ntswg qav tiag tiag, yeej yog tus qav tiag tiag. Tab sis vim rau qhov tias tag lub caij lub nyoog lawm nws thiaj tau muaj ob lub qhov muag cia thiab muaj cev nqaij daim tawv ciaj zeb ciaj tsua tag li no lawm xwb. Muab xav los txog lub neej yav tag los kuj txaus tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus, vim lub sij hawm ntawd tseem muaj txhua tsav txhua yam, tseem muaj kev ceeb kev ntshai nyuam qhuav los tsim theej txhoj lub neej tshiab nyob rau hauv ntiaj teb no thiaj li zoo li no. Cov me nyuam ntxhais no coj kuv tuaj xyuas lub pob zeb qav kaws no, lawv muaj plaub leeg xws li ntawm no, lawv kuj coj kuv tuaj xyuas, zaum no kuv tuaj pom lawm tiag tiag. Nyob rau niam Nkauj Ntsuab txhais khau hle nyob rau lub zos Tiaj Nyom no kuj yog ib lub zos muaj koob thiab, tab sis vim rau qhov hais tias kuv tuaj lub sij hawm ntuj los los nag pom tsis tseeb. Yog tias lwm zaus muaj dua ntxiv tuaj peb mam li pom kom tseeb tseeb seb zoo li cas. Cov roob tam sim no lawv khawb av liab vog no yog lawv zom pob zeb coj los pua kev thiab kho kev. Nuam yaj lug puag nrad tuaj xwb cua tuaj fiv laws, deb kawg nkaus, ib nrua muag kawg nkaus rau ntawm puag tim ub lawm. Tuaj hauv tuaj rau saum no, nce toj thiab ua kwj ha tho ntshuv rau puag hauv no tsis yooj yim na. Mus hauv no hauv tseem yog 1 xuab moos ntau 2 xuab moos thiaj txog puag hauv lawv lub zos hauv no. Lawv lub zos nyob nraim rau tom uas qav liab liab tom no lawv lub zos Huam Qha. Sab khau uas lawv hais tias yog niam Nkauj Ntsuab txhais ko taw, nws zoo nkaus li nkawm khau thiab yeej zoo li txhais xib taws tsuj tiag tiag. Nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb tab sis hais yuam kev tias nyob rau Tiaj Nyom. Li ntawd lawv tau los tawm tsam los rau ntawm lub zos Huam Qha no, lawv tau muab tshem los rau ntawm no. Nram qhov ntawm no yog lub pob taws khau los yog lub luj taws. Sab no yog sab tav taw. Zoo nkauj kawg na, saib mus ces yeej yog kiag nkawm khau ntawd coj los rau qhov no los kuj yog teev hawm nws thiab kuj yog tu nws. Xws li ntawm no, nws qhov kiag ntawm no yog lub pob taws khau, ua rau qhov nqia no yog tawm uas yam duav khau rau pem no. Zoo nkaus sab ko taw kiag. Thaum ub niam Nkauj Ntsuab nraug nab nkawd los ua neej nyob rau lub teb chaws no, nkawd los tsim lub teb kho lub chaw. Yog ntawd pem lub qab tsuas nkawd tau nyob rau pem Tiaj Nqeeb, nkawd ua ib qhov chaw da dej. Pem qhov chaw ntxuav khaub ncaws dej ntshiab, qhov nram qab yog kuav nkaj dub dub. Tab sis lub sij hawm no kuv mus tsis txog lawm, kuv thiaj li tau nug txhais ko taw no, kuv los xyuas txhais ko taw no lawv muab thauj los rau ntawm no lawm. Thaum ub neeg tseem muaj kuab, Hmoob tseem muaj tshuaj, tsuj av los av khov ciaj zeb, tsuj ntoo los ntoo khov ciaj tsua. Niaj hnub niam no peb haiv Hmoob los tag lawm tiag tiag, tsuj av tsuas yog ua av lwj, zaum ntoo tsuas yog ntoo dam ntoo po. Niaj hnub niam no peb Hmoob lub neej los mus xaus zuj zus. Puag thaum ub tsis tau ntseeg tej laus hais tias ntshe yuav muaj tus haiv neeg loj npaum li ntawd, tab sis los txog rau niaj hnub niam no mam paub zoo hais tias muaj tiag tiag. Zoo tiag tiag. Tam sim no los saib rau saum txhais ko taw qhov tsuj, lub hau khau nyob rau qhov no, txhais tav taw nqis li rau puag tom no. Lub xib khau no kuj yog zoo kawg thiab. Los kawg rau qhov no, tam sim no lawv muab coj los ua ib qhov chaw da dej. Lub sij hawm thaum lawv yuav los ntawd lawv twb tau hlawv xyab hlawv ntawv thiab tau thov thiab tau taij nws hais tias yog kuv coj koj mus kuv yuav teev tau koj, koj yuav nrog tau kuv nyob, kuv nqa koj kom sib nqa koj kom tau rau saum qhov chaw uas kuv thauj koj mus tsev ntawd. Yog li ntawd thaum lub sij hawm lawv ua li ntawd tag lawm lawv kuj nqa tau nws los rau ntawm no, tab sis txog ntawm no lawv rau leej nqa kuj tseem tsis tau thiab tseem tau ntxiv neeg ntxiv. Yog li ntawd thiaj tau tso rau qhov no lawv ua vaj ua tsev thaiv tag lawm. Zoo kawg, zaum no kuv pom tiag tiag hais tias tus qauv no yeej yog tiag tiag tsis yog dag. Ob lub tsev no yog ob lub uas thauj los tab sis tuaj tsis ntsib lawv tsev neeg lawm, pom cov me nyuam yaus xwb. Hmoob nyob rau toj siab tej vaj tej tsev tseem Nyob tsis nqeeb zoo no xwb. Txom nyem kawg, Hmoob nyob tau toj siab, tseem tsis tau muaj vaj tse zoo, nyob sib txuas pem daws tseem yog vaj tse nqeeb xwb. Txhais ko taw no tam sim no nyob deb pem no ntsia ces yog ib daim lag zeb lawm xwb, tab sis mus ze ze ntawd thiab lub qhov muag pom tseeb tseeb yog kiag ib nkawg khau. Tiam sis thaum nkawd dhia los mus, nkawd tus hneev taw nws tau los tsuj, yog tus hneev taw uas hais tias los tsuj kho ua zeb, es pom tus hneev taw yog tus ntiv taw xoo loj thiab me. Nej sib cog ntsia seb puas yog muaj tseeb thiab puas zoo li qhov hais ntawd. Thaum nws los tsuj, thaj av no yog ib thaj av, tab sis nws tsuj thaum ntawd qhov av no tau ruaj, kho ua zeb ciaj ua tsua. No yog tus ntiv taw xoo uas thaum nws tsuj kiag ntawd es tib dhia mus qhov av swb zog nws ua kiag tus hneev taw, pom tus ntiv taw es kaim zoj nyob rau ntawm no thiab tus uas ntiv taw npuab tus ntiv taw xoo es ke kiag los rau ntawm no xwb. Tam sim no lawv ua ib lub tsev rau qhov ntawm no lawm. Txhais tau hais tias thaum no yog uas sab ko taw ntiv taw Hmoob yam nkaus li tam sim no peb lawm xwb, es thiaj tsuj pom lub yim taub taw nyob rau ntawm no. Thaj av no tau txoom ua ib thaj uas yog thooj av yam nkaus li nplaum yus txhais ko taw los hle cia rau qhov ntawm no. Thaum nws hle los rau ntawm no lawm, tom qab ntawd nws kuj khov ua zeb ciaj ua tsua. Raws li qhov kuv pom lawm no, thaum ntej yog lub pob ntseg pom xwb, qhov muag tsis pom, lub pob ntseg hno xwb, qhov muag tsis pom. Tiam sis tam sim no kuv pom meej thiab paub tseeb hais tias muaj tseeb tiag. Tab sis peb haiv Hmoob peb tsis txawj txuag, peb tau muab lub pob zeb no tsoo ib sab tawg los mus lawm, ces txhais tau hais tias pom daim av thaum nws tsuj es nws tib plhaw los tsuj yees zoj, cia thooj av txoom zog zoo li ntawm no, ces thiaj li khov kho los mus nyob ua ib thooj li qhov no xwb. Ho nws tus ntiv taw qhov uas tsuj qeej qees tib plhaw dhia plhawv los mus rau saum ntuj lawm ces pom lub yim tus ntiv taw xoo tsuj qeej qees li no xwb thiab thooj av khov ncig lees zoo nkaus li sab hauv khau li tias txhais ko taw kiag es cov av los poob kiag rau ntawm no, ces txhais tau tias tam sim no qhov av no khov ruaj li no lawm xwb. Nws kuj yog ib yam uas neeg muaj hwj chim tshaj plaws los yog muaj hwj huaj tshaj plaws, kawm dhia poob rau qhov twg qhov av ntawd yuav tau khov ciaj ua zeb khov ua tsua. Raws li qhov pom no, pom ob tug ntiv taw tau swb zog no ua lub taub taw rau ntawm no. Kuj tsis paub hais tias hauv qab hauv puas muaj lag zeb puas sab hauv los yog li cas, rau qhov lawv tu tsiaj tu txhu qhov no txhub txhub lawm. Cov me nyuam pob zeb uas swb los ntawm no yog ntawm nkhib ntiv taw es cov av swb txoom los mus, swb kiag pem no los mus txog ntawm no kuj swb kiag kuj los txheem kiag tau ib qho rau ntawm no thiab. Thaum nws los txheem kiag tau ib qho av rau ntawm no ces tib ntiab ntawm no dhia rees hla hlo lub roob no rau sab nraum ub, nkawm khau uas ntawd thiaj li hle hlo rau sab nraud thiab nkawm thov khwm thiab uas lub tog zaum thiaj nyob ncaj lub roob no sab nraud lawm. Luag haiv neeg loj thiab yau tsis paub, tab sis lawv ib ruam xwb dhau lub nyuam pov roob no rau sab nraud lawm. Tiam sis nkawm khau hle nraud tiam sis tsis pom tus hneev taw tsuj lawm es xyov paub hais tias dua saum ntuj los yog rau qhov twg lawm. Tam sim no thiaj pom paub meej paub tseeb hais tias muaj tseeb tiag peb haiv Hmoob lossis peb haiv neeg los tshwm sim nyob rau ntiaj teb muaj hwj huaj tshaj plaws. Peb txheej niam no ces tsis muaj zoo li no lawm,